A very good morning, dear students. Welcome back to your science class. How are you all? I hope you all are fit and fine. Yes or no? Okay. As you know, so far we have completed the revision of lesson 1, lesson 2 and lesson 3. Today we will have the revision of lesson number 7. In between, the 3 lessons will remain and we will have the revision for those lessons later on. वो 4, 5 and 6 lesson का revision हम बाद में करेंगे. Okay, today we will start the revision of lesson 7. The name of the lesson you remember? Yes, matter and its 3 states. Now let me tell you the subtopics we will revise. Everything is made up of matter, isn't it? What is matter? What is mass? What is volume? 3 states of matter. What are solids? Properties of solids. What are liquids? Properties of liquids. An interesting fact on cold drink. What are gases? Properties of gases. States of matter can change. What is solution? And dissolving solids in water. So these all are the subtopics we will revise in today's class. So let us start with everything is made up of matter. Every grain of sand, every drop of water, the rocks and air are made up of matter. Plants and animals too are composed of matter. All man-made things from a tiny pin to the longest train are made up of matter. The moon, the sun and the stars are all made up of matter. तो जो भी चीज है सब कुछ मैटर से बना हुआ है. ओके? Sand, drop of water, sun, moon, man-made things, इंसान का बनाया हुआ चीज like pen, longest train, pen, pencil, book, everything is made up of matter. जो चीज से ये बना हुआ है वही matter है. Okay? But what is matter? You might have that question in your mind, isn't it? Anything that has mass and occupies space is called matter. Matter has volume. कोई सा भी चीज जिसका वजन होता है and occupies space मतलब कुछ जगह घेर के वो रहते हैं, that is called matter. Matter has volume also. Okay. Now let's talk about mass. What is mass? वजन. The mass of an object is the amount of matter contained in it. For example, the mass of a glass bowl is the amount of glass it contains. Similarly, the mass of this book is the amount of paper it contains. In Hindi, mass means वजन. In a glass bowl, क्या है उसमें? कितना कांच उसमें है? The mass, वजन of that bowl, that is the mass. Okay? If you think about the book contains how much paper? That is the mass of the book. कितना पेपर इस बुक में है वही उसका वजन है. Okay? Mass can be measured using a beam balance. Mass is measured in kilograms. Kilogram is the unit for measuring mass. A small amount of mass is measured in grams and milligrams. तो मास हम किस चीज से मेजर करते हैं? क्या यूनिट क्या है उसका? Yes, kilogram. And if we have a small amount of thing, so how can we measure? With which unit? Yes, grams and milligrams. Okay.
and we use a device to measure the things. What is that? Yes, the name of that device is beam balance. Before I start the next paragraph, let's have a small exercise. Take the correct option. A computer is made up of matter. Is it true or false? Yes, it is true. Second, mass is measured in kilograms or kiloliters. Yes, mass is measured in kilograms. Very good. Now let us know about volume. What is volume? The volume of an object is the space occupied by it. The volume of water in a tumbler is the space occupied by the water in the tumbler. Similarly, the volume of the stone is the space occupied by the stone. Did you understand? Okay, let me explain. Volume क्या है? एक चीज जो जगह घेर के रह रहा है, that is the volume of that object. वही उसका वॉल्यूम है. Like they have given two examples. एक ग्लास लेंगे and if we pour water in the glass, so the water will occupy some space in the glass. वो वाटर ग्लास के अंदर कुछ जगह घेर के रहेंगे. That is the volume of the water. Okay? Similarly, if we keep a stone in a place, so the stone will occupy some space, isn't it? Stone कुछ जगह घेर के रहेंगे. So that is the volume of the stone. वही उसी stone का volume है. Did you understand? Okay. Now let us talk on three states of matter. Matter can be solid, liquid or gas. These are the three states of matter. तीन स्टेट क्या है मैटर के? सॉलिड, लिक्विड एंड गैस. मैटर सॉलिड भी हो सकता है, लिक्विड भी हो सकता है, गैस भी हो सकता है. ओके. इन नेचर वाटर एग्जिस्ट इन ऑल द थ्री स्टेट्स. आइस इज द सॉलिड स्टेट ऑफ वाटर. माउंटेन पीक्स आर कवर्ड विथ आइस. ओशियंस, रिवर्स, ponds and wells have water in the liquid state. Water vapor is the gaseous state of water. It is present in the air. We cannot see water vapor. When water is heated, it changes into water vapor. So here they are talking about the three states of water. Water का तीन स्टेट क्या क्या है? यस, वाटर वेपर, वाटर एंड आइस, विच वी फाइंड इन नेचर, जो हमको नेचर में ही मिलता है. माउंटेन पिक्स क्या होता है? यस, आइस से कवर्ड होता है. तो आइस क्या है? यस, इट इज द सॉलिड फॉर्म ऑफ वाटर. लिक्विड फॉर्म क्या है? यस, पानी, जो हम सब जानते हैं. यस और नो? यस. Oceans, rivers, ponds, wells, these all are covered with water. And gaseous form कौन सा है? Yes, water vapor. Water vapor is the gaseous form of water. When we put heat to the water, it changes into water vapor. जब हम पानी गर्म करते हैं तो पानी water vapor में change हो जाता है. Water vapor we cannot see. It is present in the air. Did you understand? Solids. A stone is a solid object. It has a definite shape, a definite volume, and a definite mass. You may lift the stone and place it anywhere you like. Its shape will not change and it will always occupy the same amount of space. Objects made up of wood, metal, stones, glass, clay, paper, cotton and plastic are solid at room temperature. So what is a solid? Solid object like stone. It has a fixed volume. जो कुछ fixed जगह घेर के ही रहते हैं. It has fixed mass,
इसका फिक्स्ड वजन भी होता है। ओके, एंड इट हैज़ ए डेफिनेट शेप, फिक्स्ड शेप, वो अपना शेप जो है वो बदलते नहीं हैं। ओके, यू मे लिफ्ट अ स्टोन फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस। एक स्टोन को, छोटा सा स्टोन को तुम एक जगह से उठा के दूसरे कहीं पर भी रख सकते हो, isn't it? It will occupy the same space. जहाँ पर ये था वहाँ से उठाकर अगर दूसरे जगह पे रखोगे वहाँ पर भी it will take और occupy same space, क्योंकि उसका वॉल्यूम जो है वो फिक्स्ड है, वो चेंज नहीं होता है, और उसका शेप भी चेंज नहीं होता है, और उसका वजन भी चेंज नहीं होता है। ओके, देयर आर मेनी लाइक स्टोन, ग्लास, क्ले, पेपर, कॉटन, प्लास्टिक, ये सारे जो मटेरियल्स है ये सारे सॉलिड्स हैं इन द रूम टेम्परेचर। रूम का जो टेम्परेचर है, जैसा नॉर्मल टेम्परेचर जो है, नॉर्मल टेम्परेचर में ये सारे सॉलिड्स हैं। ओके, सो इफ आई आस्क यू टू गिव एन एग्जाम्पल ऑफ अ सॉलिड, कैन यू गिव द एग्जाम्पल? ओके, वेरी गुड। Now let's talk about the properties of solids. Solids का properties क्या है? Already we came to know. When matter is in the solid state, it has the following properties. What are those? Definite shape, definite volume, and definite, yes, exactly, definite mass. Okay? Definite का मतलब fixed, वो बदलते नहीं है, उसका फिक्स्ड है सब कुछ, वॉल्यूम भी फिक्स्ड है, मास भी फिक्स्ड है, मतलब वजन भी फिक्स्ड है, और उसका शेप भी, जो शेप है वो भी फिक्स्ड है। नाउ लेट्स टॉक ऑन लिक्विड्स। वाटर, ऑयल एंड मिल्क आर लिक्विड्स। डू दे हैव ए डेफिनेट शेप लाइक अ स्टोन और ए पीस ऑफ वुड? लेट अस फाइंड आउट। A liquid does not have any definite shape. It takes the shape of the container it is filled in. If a liquid is poured on the ground, it flows from a higher level to a lower level. A liquid has definite volume. When a liquid is poured from one container to another, its volume does not change. For example, a liter of milk, whether it is filled in a sachet or a glass tumbler, remain 1 liter. Its volume does not change. A liquid also has a definite mass. So, we all know about liquids. Do you know about water, oil, milk? ये these all are liquids, ये सारे जो है liquids है। But do they have definite shape like a stone? Stone के जैसा उनका कोई definite shape होता है क्या? नहीं, they do not have any definite shape. उनको हम जिसमें रखते हैं it will take the shape of that container only. अगर उसको ग्लास में रखा जाए so it will take the shape of the glass. अगर उसको बोल में रखा जाए so it will take the shape of the bowl. Okay, milk, if we think about milk, milk को हमने ग्लास में लिया तो उसका शेप कैसा होगा? ग्लास के जैसा। फिर वापस उसको बोल में पोर कर दिया। Okay, so the shape will be like bowl. So it doesn't have any fixed shape. Did you understand? Okay, now you think about its volume. Yes, its volume is fixed. उसका वॉल्यूम जो है वो फिक्स्ड रहता है। ओके, मीन्स इट हैज डेफिनेट वॉल्यूम एंड इट हैज ऑल्सो डेफिनेट मास। उसका प्रॉपर वजन भी होता है। ओके, वी कैन फाइंड आउट द वेट ऑफ लिक्विड, इजंट इट? एक पैकेट हम दूध लेंगे, उसको हम वजन कर सकते हैं कि नहीं? यस, वो वजन चेंज हो जाएगा क्या? नहीं, द mass will be the same. Okay, and one more thing, do you know about sachet? sachet क्या है? Yes, pouch. जो मिल्क हमको पाउच में मिलता है, yes, that is sachet. So 1 लीटर दूध अगर sachet में हो so that also 1 liter, and if it is in a glass
then also it will be a 1 liter. Okay, उसका वॉल्यूम जो 1 लीटर है वो चेंज नहीं होता है. It has fixed volume and fixed mass. Okay, now let us know the properties of liquids. Matter in the liquid state has the following properties. It does not have a definite shape. तो इसका definite shape नहीं होता है, fixed shape इसका नहीं होता है. It has a definite volume. उसका fixed volume होता है. It has a definite mass. इसका definite mass भी है. And it flows from higher level to a lower level. ये जो liquid होता है ये higher level से lower level में flow करते हैं always. Okay. One more activity. Take a steel tumbler and fill it with ice cold water. एक glass लेना है. The glass should be made out of steel. Then उसमें पानी भरना है. Put 2 ice cubes. उसमें 2 ice cubes डाल देना है. Otherwise you can take cold water. Do you find water droplets on the outer surface of the tumbler? उसके outer surface पे तुम्हें water droplets मिलते हैं कि नहीं? Yes or no? Do the activity and find out. Okay? Why it is? Yes, water droplets रहेंगे. Why it is? There is water vapor in the air which is not visible. When it comes in contact with the cold surface of the tumbler, it changes into water droplets. तो वो ग्लास में जो ठंडा पानी है उसके कांटेक्ट में जो वाटर वेपर आते हैं जो एयर में प्रेजेंट है वो वाटर ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट हो जाते हैं. दैट इज वाई वी फाइंड द वाटर ड्रॉपलेट्स ऑन द ग्लास. ओके. ओहो, now we will have an audio visual presentation on states of matter to understand more about the concept. Oh no! Monu, I have told you a million times before to play football in the ground outside. Now see what you've done. Sorry, Mom. Mom, can I please ask you a question? Ask. Mom, why is it that things like oil flow and things like glass do not? That is because oil is a liquid and glass is a solid substance. Solid, liquid and gas are the 3 states of matter. But how can we identify if a substance is solid, liquid or gaseous? Each state of matter has some properties of its own. These properties help to identify a substance as solid, liquid or gaseous. Let us study about these properties. Firstly, let us understand the properties of solids. See this book. It has a definite shape and occupies some space. Now that we have placed the book on this table, yet the book has not changed its shape and still occupies the same amount of space as before. Solids have a definite shape, a definite volume, and a definite mass. Things made up of wood, metals, stone, glass, clay, paper, and plastics are all examples of solids. Now, let us have a look at the milk in the jug. It seems that milk has the same shape like that of the jug. Let us see what will happen if the milk is poured in the glass. As you can see, the shape of the milk changes from the shape similar to that of the jug, and it takes the shape of the glass. This proves that a liquid does not have any definite shape. It willingly takes the shape of the container it is filled in. Also, whether the milk was in a jug or in a glass, its quantity or volume remains the same. This shows that liquids have a definite volume. And liquids flow too, right, Mom?
Right, my dear. Liquids flow from a higher level to lower level if poured on the ground. Thus, we can say that all liquids have a definite volume and mass, but not have a definite shape, and the liquid substances flow. Water, milk, oils are all examples of liquids. Now, see these balloons. They have air inside it. Air is a gaseous form of matter. Now let us see what happens if I transfer all this air into a jar. The air spreads in the jar and occupies the entire space inside it. This shows that gases do not have any definite shape, and it spreads in the entire space available to it. Now, let us see what happens if I transfer all this air into a jar, which is double the size of the first jar. As you can see, the air occupies the entire space inside the second jar too. This proves that gases do not have a definite volume. Their volume changes from one container to the other. Since air is a gaseous matter, we can say that gases do not have a definite volume and shape, and it spreads in the entire available space. The air that we breathe, water vapor that comes from boiling the water, smoke coming out of running vehicles are all examples of gaseous form of matter. Wow! It was so interesting to learn about the properties of these three states of matter. Now, I can easily identify different substances as solids, liquids, or gases. Now, let's know the interesting fact about cold drink. The fizz we see escaping from a cold drink bottle is nothing but the gas called carbon dioxide. It is carbon dioxide gives the cold drink its tingling fizzy taste. Did you observe that? जब हम बॉटल खोलते हैं कोल्ड ड्रिंक्स के, एक साउंड उसमें से आता है. वो एक्चुअली क्या है? दैट इज द कार्बन डाइऑक्साइड, नथिंग एल्स. वो कार्बन डाइऑक्साइड है. जो कार्बन डाइऑक्साइड वो कोल्ड ड्रिंक्स के साथ मिला रहता है. एंड कार्बन डाइऑक्साइड ओनली गिव्स द डिफरेंट टाइप्स ऑफ fizzy taste of the cold drinks. Gases. The gaseous form is the lightest state of matter. A gas has a definite mass, but it does not have a definite volume or shape. Gases spread in the entire available space and so do not have definite volume. तो गैसेस क्या है? द लाइटेस्ट स्टेट ऑफ मैटर, सबसे हल्का होता है तीनों में से. गैस, लिक्विड और सॉलिड में से तीनों में से सबसे हल्का कौन है? गैसेस. ओके, इट हैज मास, इसका वजन है, बट इट डज नॉट हैव अ फिक्स्ड शेप एंड अ फिक्स्ड वॉल्यूम. इसका वॉल्यूम और शेप नहीं होता है, फिक्स्ड नहीं है. The available space it gets, it spread. जितना भी available space इसको मिलता है, ये spread कर जाते हैं. Suppose if you burn a smell stick in a room, okay, if you light a smell stick, अगर एक अगरबत्ती एक रूम में जलाओगे, then if you close the doors and windows of the room, so the smell will remain in that room only. उसका smell जो है उसी रूम में रहेगा. But if you open the door or windows, so the smell will spread near the or next rooms and in the next buildings, wherever it will get space. Okay, तो ये पूरा फैल जाएगा उसका smell अगर दरवाजा खोल दोगे तो. So it is the gaseous state of matter. If a gas which is filled in a small bottle is transferred into a large bottle and its mouth closed, the gas spreads in the large bottle and occupies the entire space inside it. Thus, its volume changes.
If a gas is allowed to spread in an open space, it mixes with the air. Thus, a gas does not have a definite volume or shape. So what is the example they are giving? दोनों बॉटल दिख रहा है, स्मॉल बॉटल में जितना एयर है उसी एयर को हम बड़े बॉटल में ट्रांसफर कर देंगे. ओके, सो बिफोर द शेप वाज स्मॉल, जैसे हम बड़े बॉटल में ट्रांसफर करेंगे द गैस विल टेक द होल स्पेस ऑफ दैट बिग बॉटल. उसका बड़े बॉटल का पूरा स्पेस जो है वो एयर कवर कर लेगा और स्प्रेड कर जाएगा. एंड इट विल चेंज इट्स शेप, वो उसका शेप भी चेंज हो जाएगा एंड वॉल्यूम भी उसका जो है चेंज हो जाएगा. सो दैट वी कैन अंडरस्टैंड एयर or the gaseous state of matter does not have a fixed shape or a fixed volume, but keep in your mind it has fixed mass. उसका definite mass होता है. Did you understand? Okay, very good. Now let's talk on the properties of gases. A gas has the following properties. It does not have a definite shape. उसका definite shape जो नहीं होता है. It does not have a definite volume. उसका definite volume भी नहीं होता है. It flows and spreads in the entire available space. जितना भी available space रहता है ये पूरे में फैल जाते हैं. And last, it has a definite mass. उसका fixed mass, उसका वजन होता है. So one activity they have given. If you try to do that at home, so you can. Smoke is a gaseous state of matter. धुआं जो है smoke, वो एक gaseous state of matter है. पहले भी मैं ये एग्जाम्पल दिया था. Okay, light an incense stick or a smell stick. ओके, अगरबत्ती जलाना है घर पे. Does the smoke spread everywhere in the room? उसका जो स्मोक है जिस रूम में जलाएंगे वो उस रूम में everywhere स्प्रेड कर जाएगा. Yes or no? Yes. Second, does it have any shape? No, it does not have any shape. Okay. Does it occupy definite space? No, it does not occupy definite space. States of matter can change. What does it mean? इसका मतलब क्या है? Means solid can change into liquid, liquid can change into gaseous. Again, the gaseous form can change into liquid and the liquid can change into solid. Okay, एक दूसरे फॉर्म में वो चेंज हो सकता है. ओके, लेट्स रीड इट. हीट कैन चेंज द स्टेट ऑफ मैटर फ्रॉम अ सॉलिड टू अ लिक्विड टू अ गैस. अ सॉलिड मेल्ट्स इनटू अ लिक्विड व्हेन हीटेड टू अ सर्टेन टेम्परेचर. आइस एंड वैक्स फॉर एग्जाम्पल मेल्ट व्हेन हीटेड. ओके, सो कुछ फिक्स्ड टेम्परेचर में अगर हीट देंगे सो सॉलिड कैन चेंज इनटू लिक्विड एंड लिक्विड अगेन कैन चेंज इनटू गैसियस फॉर्म व्हेन वी पुट मोर हीट, और ज्यादा हीट देंगे तो. ओके, अगर इफ वी टेक ए आइस क्यूब फ्रीजर में होते हैं, इट इज फ्रोजन. फ्रीजर में होता है, ठंडा रहता है, ये पूरा सॉलिड रहता है. As we take out from the freezer, slowly it starts melting. धीरे धीरे ये पिघलने लगते हैं. Because फ्रीज के अंदर जितना टेम्परेचर है फ्रीज के बाहर उससे टेम्परेचर ज्यादा होता है. ओके, a liquid mostly changes into a gas when heated. Water changes into water vapor when heated. Liquid wax change into its gaseous form when heated. पता है? Yes, हिंदी मीनिंग ऑफ वैक्स इज मोम. मोम जो होता है ना उसको इंग्लिश में वैक्स बोलते हैं. सो इफ वी पुट हीट तो ये पिघलने लगते हैं
or when we put the liquid, we put heat on the liquid of wax, so it starts to convert into its gaseous form. Okay, let's take the example of water. Water is the liquid state of matter. ठीक है, ये liquid state of matter है. वाटर लेंगे हम एक बोल में, then we will put that bowl on gas stove. गैस स्टोव के ऊपर उस बोल को हम रखेंगे. After some time the water will starts boiling. कुछ देर बाद वो जो है बॉयल होने लग जाएगा. As it starts boiling, it starts to convert into water vapor as well. जैसे ही वो बॉयल होने लगेगा, फिर ये वाटर वेपर में बदलने लगेंगे. ओके, सो हीट हम दे रहे हैं, सो लिक्विड कन्वर्ट्स इनटू गैसियस फॉर्म. वाटर का गैसियस फॉर्म क्या है? यस, वाटर वेपर. वेरी गुड. इन अदर हैंड, ऑन कूलिंग, ए गैस मोस्टली changes into a liquid. For example, when water vapor is cooled, it changes to liquid water. A liquid can be frozen into a solid on cooling. Water, for example, turns into ice on cooling. So जैसे हम हीट देने जब देते हैं तब क्या होता है? सॉलिड से लिक्विड होता है, लिक्विड से गैस होता है. और ऑपोजिट अगर करेंगे, गैस से अगर लिक्विड कैसे होता है? ठंडा करने में, कूलिंग करने में गैस से लिक्विड हो जाता है. और उसको और ठंडा करेंगे. सपोज आई हैव अ बोल ऑफ वाटर, फुल ऑफ वाटर, इट इज देयर विद मी, एंड आई पुट इट इन फ्रीजर. फ्रीजर में रख देंगे. सो फ्रीजर का टेम्परेचर और कम होता है नॉर्मल टेम्परेचर से, इजंट इट? तो वो क्या होगा? बर्फ बन जाएगा. इट विल change into ice. और ice क्या है? Solid form of water. Did you understand? Very good. Now let us have an experiment to show that heat changes the state of matter. To understand more about the concept. In this experiment, you will learn that heat changes the state of matter. Welcome to the Science Lab, children. Did you know that water, which is a liquid, exists in all the three states? Ice is the solid state of water, and water vapor is its gaseous state. On heating, the state of matter changes from solid to liquid to gas. And on cooling, the state of matter changes from gas to liquid to solid. Today, let us perform an experiment to see how heat changes liquids into gases. For the experiment, you need a shallow bowl, water, a marker pen. Let's begin the experiment. Take a shallow bowl and fill it with water. Now mark the water level on the bowl and place the bowl under the direct rays of the sun for the entire day. In the evening, observe and mark the water level in the bowl. You will observe that water level in the bowl has decreased. But why has the water level changed? Well, that's because water which was being heated in the bowl by the sunlight converted into water vapor, thus proving that heat changes liquids into gases. You have now finished the experiment successfully. Let's revisit the steps of the experiment. Now let us know what is a solution. A solution is formed when a substance dissolves in a liquid. For example, sugar dissolves in water and forms a solution of sugar and water. तो solution क्या है? जब कोई solid liquid में घुल जाते हैं तो एक solution form होता है. लाइक सुगर को अगर वाटर में डालेंगे, ओके, तो सुगर इज सॉलिड, सुगर विल डिसॉल्व, घुल जाएगा इन वाटर एंड फॉर्म द सुगर सॉल्यूशन, सुगर वाटर सॉल्यूशन. अ सॉल्यूट, सॉल्यूट क्या है? ए सब्सटेंस व्हिच डिसॉल्व्स इन अ लिक्विड इज नोन एज द सॉल्यूट. इन ए सॉल्यूशन ऑफ सॉल्ट एंड वाटर, सॉल्ट इज सॉल्यूट. तो सॉल्यूट क्या है? जो सॉलिड लिक्विड में घुल जाता है.
वो सॉलिड जो है दैट इज द सॉल्यूट. लाइक सॉल्ट एंड वाटर. सॉल्ट वाटर में घुल जाता है. सो हियर salt is a solute. Another example, sugar and water. So here sugar is the solute. जो solid material है that is the solute. And a solvent, solvent क्या है? A liquid in which the substance dissolves is known as the solvent. In a solution of sugar and milk, milk is the solvent. तो सॉल्वेंट क्या है? जो लिक्विड है दैट इज द सॉल्वेंट. सुगर एंड वाटर. यहां पर सॉल्वेंट कौन है? वाटर. सॉल्ट एंड वाटर. यहां पर सॉल्वेंट कौन है? वाटर, लिक्विड जो है. सुगर एंड मिल्क. सुगर सॉलिड है, मिल्क लिक्विड है. सो मिल्क इज हियर सॉल्वेंट. सो सुगर प्लस वाटर इक्वल्स sugar solution. So sugar is solute, water is solvent, and which is formed that is solution. Okay, when sugar is added to watermelon juice, a solution of sugar and watermelon juice is formed. In this case, sugar is the solute and watermelon juice is the solvent. Solids dissolved in water quickly by stirring and heating the water. So watermelon juice है और sugar है, हम दोनों mix कर दिए. Okay, then the solution form. Okay, so here sugar is the solute and who is solvent? Yes, watermelon juice is the solvent. और जल्दी क्विकली कैसे डिसॉल्व हो जाता है? जल्दी क्विकली कैसे घुल जाते हैं? यस, बाय स्टेयरिंग. अगर स्पून लेके हम स्टेयर करेंगे और इफ वी पुट हीट ऑन द सॉल्यूशन, सो बहुत जल्दी से मिक्स हो जाता है. ओके, लेट अस नो द आंसर की ऑफ द एक्सरसाइजेस ऑफ लेसन 7. एवरीवन प्लीज टेक आउट योर बुक एंड चेक आउट योर आंसर्स. Question number 1. Pick the correct option. First, what is the mass of a plastic ball? Answer: the amount of plastic it contains. Second, what happens when a wax candle is heated? Answer: it melts and changes into liquid wax. Third, which is the lightest state of matter? Answer: gas. All we know that, isn't it? Fourth, what do you observe when you boil water in an open kettle? Yes, answer: water vapor rises up. Question number 2. Classify the following as solid, liquid or gas. Okay, you have to write which is solid, which is liquid and which is gas. Everyone check it out your answers. First, smoke, gas. Steam, gas. Third, leaf, solid. Fourth, oil, liquid. Fifth, sand, solid. Sixth, honey, liquid. Seventh, grain, solid. Eighth, air, gas. Ninth, rain, liquid. Have you done? Very good. Now question number 3. Choose the words from the list to complete the sentences. Some sentences are given. You have to complete the sentences by fill in the blanks with the help box. First, the space occupied by an object is its volume. Very good. Second, oxygen in the air is in gaseous state of matter. Third, when you heat water, it changes into water vapor. Fourth,
The state of matter of oil is liquid. And fifth, the solid form of water is, yes, ice. In the worksheet also we have done. Do you remember? Yes, very good. Now let us understand the question answers. Question number 4. Answer the following questions in one sentence. First, name the 3 states of matter. 3 states of matter क्या क्या है? Yes, answer solid, liquid and gas. Second question, which state of matter has a definite shape and volume? Answer, solid has definite shape and volume. Solid जो state है उसका definite shape and definite volume होता है. Third question, does petrol have a definite shape? Answer, no. Petrol does not have a definite shape as it is a liquid. All we know that liquid doesn't have definite shape. So petrol is a liquid. That is why petrol also doesn't have definite shape. Fourth question, when does water vapor change into water? Means water का जो gaseous form है उससे liquid में कब change होता है? Answer, on cooling. Water vapor changes into water. Water vapor को अगर ठंडा करेंगे so it will change into water again. Okay? Question number 5. Answer the following questions in 2 to 3 sentences. First, why do gases not have a definite volume? Answer, gases spread in the entire available space and so do not have a definite volume. गैस को जहां भी स्पेस मिलता है ये पूरा फैल जाते हैं, इसीलिए गैस का कोई फिक्स्ड वॉल्यूम नहीं है. ओके. सेकेंड क्वेश्चन, व्हाट हैपन्स व्हेन वैक्स इज हीटेड? वैक्स को गर्म करते हैं तो क्या होता है? डू यू रिमेंबर द मीनिंग ऑफ वैक्स? यस, मोम. आंसर, वैक्स मेल्ट्स व्हेन हीटेड. मोम को अगर गर्म करेंगे यस तो ये पिघल जाते हैं, isn't it? फोर्थ क्वेश्चन, डिफाइन सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट. सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट क्या है? सॉल्यूट इज ए सॉलिड which dissolves in a liquid. The liquid in which it dissolves is known as solvent. तो सॉल्यूट क्या है? एक सॉलिड है. ओके. सॉलिड जो लिक्विड में घुल जाते हैं. और सॉल्वेंट क्या है? यस, सॉल्यूट जिस लिक्विड में घुल जाते हैं दैट इज सॉल्वेंट. लाइक शुगर एंड वाटर. शक्कर पानी में घुल जाते हैं तो शक्कर सॉलिड है. शक्कर इज सॉल्यूट हियर एंड द वाटर इज हियर सॉल्वेंट. डिड यू अंडरस्टैंड? वेरी गुड. फोर्थ क्वेश्चन, व्हाट इज अ सॉल्यूशन? एक्सप्लेन विथ एन एग्जाम्पल. आंसर, solution is formed when a substance dissolves in a liquid. For example, sugar dissolves in water to form a solution. तो जैसे कि पिछले क्वेश्चन में ही मैंने बताया. ओके. सॉल्यूशन क्या है? जैसे सॉल्यूट सॉल्वेंट में घुल गया, उसके बाद जो मिक्सचर तैयार होता है दैट इज द सॉल्यूशन. लाइक शुगर एंड वाटर. शुगर को वाटर में मिलाएंगे तो शुगर घुल जाएगा वाटर में. देन वी विल गेट द शुगर वाटर. यस, दैट इज सॉल्यूशन. डिड यू अंडरस्टैंड? वेरी गुड. थैंक यू सो मच एवरीवन. टेक केयर ऑफ योरसेल्फ and be safe in this pandemic.